Aduh, panas ya. Aduh. Aduh, mau mana ni ya? Mana kita ya? Jalan-jalan aja nih. Ya, jalan-jalan aja, ajanya bungkus. Iya. Kabar cewek lu gimana? Aduh, Bro, sedang ini, Bro. Masa saya diputusin terus, Bro, sama cewek, Bro? Masa? Iya, seganteng kayak gini, Mas, diputusin pacar terus. Wah, siap. Aduh. Itu mah bodoh. Aduh. Biasa gawean tu. Walaupun jahat-jahat, lu, tetep nggak ada cewek yang mau sama saya, walaupun jahat gini. Lu tuh wajah tuh wajah iya, biar butuh masih begaya. Kalau begitu, inna a'tainakal kausar. Iya. Wal, idak lemak makan di rumah, makan di pasar. Nah, aduh. Tunggu ya. Bukan kenapa begitu semua ini dari pucuk ke atas. Ada telepon. Oh, telepon. Gaya ya. Halo. Halo. Halo, Bro. Lo tolongin gue nih. Apa? Kurang ajar. Iya, buruan. Ya baiklah kalau begitu. Aku akan ke sana menyelamatkan. Ayo, kita. Ada apa? Kawan kita disandra. Oh. Ayo, ayo, tunggu, tunggu. Gue tunggu. Ayo kita pulang ambil pisau. Ada apa, Bro? Tunggu, tunggu. Halo. Mati. Kawan kayak kita disandra. Tapi alamatnya kayak nggak tahu di mana nih. SMS-in aja di mana alamatnya. SMS-in? Iya. Iya, iya, iya. Kita pulang dulu aja. Hei, kenapa kau nangis? Baru mak itu bae kau la nangis. Nih kau. Cepat dikit. Ah, nangis, nangis. Mano lanang? Lanang mak itu nian. Jangan nangis kau, eh. Ah, wai-wai mak itu. Nak betepen-tepen pulo. Panggil kawan kau. Malah nyampe juk tau mamang kau ni, ya. Kapan lau kito ni bebas dari ini? Sudah capek nah. Siapo yang pacak nolong ini? Oi. Apo ini dak sudah-sudah? Lah sudah berhari-hari mak inilah. Oh, dah. Mak mano ini? Iyo. Katek kesudahan gitu. Lah berapo hari gitu ni? Bingung aku. Siapo yang nak nolong? Kau tu cubo teriak apo minta tolong. Katek anuan lain, mak inilah. Sudah berhari-hari di sini dak katek kesudahannyo. Ya Allah. Siapo yang nak nolong? Tapi aku lah sudah nelpon kawan aku. Ngapo belum dateng? Kau gitu kelamaan di sini, mano? Mudah-mudahan aja teman gue bisa cepet dateng. Nih, kamu ni masih nangis, eh? Sudahlah, dak usah nangis-nangis lagi. Dak pacak, dak habis-habis. Hah? Siapo yang dihabisi? Hah? Gancang gila. Bebas kelau kami ni. Kagek dulu, bebas-bebas ke. Hah? Nah, nangis-nangis galo. Dek, suing kamu, Dek. Pasti ringan lah sekarang budak-budak macam ini. Apo hebatnyo yo, dak banyak dipandang lagi. Gerem aku, haram dak gerem. Dak tahu aku mengujuk. Kayak mana model men. Aku dak nian kalau budak itu ketemu, lucu matonyo. Sudah, sabar dulu, aku dulu minta tahu kau. Cak itu dulu lah. Yang mana budak? Itu. Nah, kalu-kalu cubo kita samperi. Koyak-koyak ke, dak saling pandang, mengujuk pun. Oi, ngapo kamu ngomong, oi? Oh, ini teman gue yang gue telepon tadi. Ngapo kamu nangis galon? Cubo ngomong. Baru dateng kamu, kami saro. Iyo saro ngapo ngomong kamu tu ngomong. Jangan ngomong apo kamu tu? Ini nah. Ngapo? Kami disuruh mamang kami nah. Ngapo? Ngocek bawang. Ngapo? Ngocek bawang. Ngapo? Ngocek bawang. Lah, ngoceh bawang. Oi, oi, begawe kamu, ya.